l'histoire de ma vie. Transformou-se a história Ça a da minha vida. transformé ma vie. E aqui na palavra de Deus, Et ici dans la parole de Dieu, a Bíblia fala la Bible nous dit de Abraão. d'Abraham. Nós conhecemos Nous Abraão connaissons tous Abraham como o pai da fé. comme le père de Mas la Abraão, foi. em primeiro lugar, Mais Abraham, mais toujours cet Abraham, ele teve que aprender mais il fallait qu'il apprenne a obedecer. à l'obéissance. Você imagina Tu imagines uma pessoa quelqu'un morar num deserto qui habite dans un désert. e estar naquele lugar servindo a deuses estranhos, Il habitait là-bas en train de servir d'autres dieux, ouvir uma voz, mais il avait entendu une voix. e essa voz diz para Et ele: cette voix l'a dit, deixa a tua terra. tu dois quitter tes terres, tu dois quitter ta famille. E ele sai daquele lugar. Et lui, il a quitté cet endroit. Primeiro ele teve que aprender a obedecer. La première des choses qu'Abraham devait faire, il devait apprendre à A obéir. uma voz somente. Il devait obéir à une voix E seulement. ele saiu daquele lugar. Et Abraham s'est déplacé, il a quitté E sa ele patrie. saiu para o deserto. Et il est parti dans les déserts. Ele deixou a terra de Ur Il a laissé sa maison, il a laissé sa patrie. e entrou no deserto, Et il est rentré dans les déserts. obedecendo Parce qu'il a obéi. somente uma voz. Seulement une voix. Somente uma voz. Il a seulement obéi la Você voix. compreendeu? Tu as compris? Abraão Abraham, foi para o deserto. il est parti dans les déserts. Naquele deserto, Dans ces déserts, Deus falou para Abraão: Dieu a parlé à Abraham. eu farei de você Je ferai de toi uma grande nação, une grande nation, como as estrelas do céu. comme les étoiles du ciel. Por que Deus disse como as estrelas Pourquoi do Dieu a céu? dit comme les étoiles du Olha ciel? para as estrelas do céu. Regarde dans les étoiles. Farei de você uma grande nação. Je ferai de toi une grande nation. E ele olhou para as estrelas do Et céu. Abraham a regardé en haut. Deus podia ter dito para ele: Dieu pouvait aussi le dire à Abraham. você olha para o deserto. Regarde dans les déserts. Se você olhar para o deserto, Si tu regardes dans les déserts, eu estive em Marrakech moi j'étais en Marrakech, au Maroc, e ali et là-bas, eu fui até o deserto. je suis parti dans un O désert. deserto é algo cansativo. Et les déserts, ça fatigue les yeux. Cansa os olhos. En force de regarder le désert, t'as les yeux qui sont fatigués. Quando nós olhamos para as estrelas, Mais quand nous regardons les é étoiles, diferente. c'est différent. Há brilho. Il y a les étoiles qui brillent. E Deus disse para ele: Et Dieu a dit à Abraham, farei de você como uma grande je nação. ferai de toi une grande Era a nation. promessa de Deus. Ça, c'était la promesse de Ele Dieu. creu na promessa de Et Deus. Abraham a cru à la Ele promesse de Dieu. obedeceu à promessa de Deus. Il a obéi à la promesse de Dieu. Mas a promessa demorou a se cumprir. Mais la promesse a duré. Aí a sua esposa, Et sa femme, Sara, Sarah, pega elle avait pris, e dá uma escrava para ele. elle avait donné un esclave à E Abraham. ele tem um filho com essa escrava. Et Abraham a eu un enfant avec cet Nasce-se esclave. Ismael. Et c'était Ismaël. Ismael nasce, Et quand Ismaël est arrivé, cresce. Ismaël a grandi. Mas Sara também engravida. Mais Sarah aussi, elle tombe E enceinte. nasce também Isaac. Et Sarah aussi, elle a donné Filho naissance da à Isaac. promessa nasce. Et c'était l'enfant de la promesse. E nasceu-se o filho da promessa. Et cet enfant de la promesse était arrivé. Sara fica com ciúmes. Et Sarah, elle était E jalouse. chega em Abraão. Et il est venu voir Abraham. E diz para Abraão: Et il a dit à Abraham, manda embora essa mulher. chasse cette femme de notre maison. Manda embora para o deserto. Laisse-la partir dans les déserts. Abraão, Et Abraham, vendo aquela contenda dentro da sua casa, elle a vu cet engouement dans sa maison. obedece o que a sua mulher faz. Et Abraham, elle a obéi ce que sa femme elle avait dit. Elle a pris cette femme. Agar Elle a pris Agar. sobre uma jumenta. Elle a pris Agar. Il a mis Agar sur une agnès. Dá-se cantil d'água. Et il a donné de l'eau. Dá-se pão. Il a donné du pain. Ela sai para o deserto. Et il a envoyé dans les déserts. Ele manda. Et Abraham, il a envoyé. Você imagina você sair para o deserto com somente Tu imagines pão, seulement, tu quittes le désert. Tu vas dans les déserts seulement avec du pain. somente com cantil de água. Avec seulement une jarre d'eau. Você sai para morrer. Toi, tu vas pour mourir. Ela me mandou para morrer. Abraham l'a envoyé pour aller E mourir. aquela mulher chega ao deserto. Et Agar elle est arrivée au désert. Termina-se a água. L'eau était finie. Termina-se o pão. Le pain qu'elle avait était Ela fini. põe Ismael ao lado para Elle a morrer. pris son enfant, elle l'a mis loin E d'elle. começa a chorar. Elle a commencé à pleurer. Começa a chorar. Agar a commencé à pleurer. Vem o anjo do Senhor. Et l'ange de l'Éternel est E apparu. pergunta para Elle ela: a demandé à Agar, por que choras, pourquoi mulher? tu pleures, femme? Como se Deus não soubesse o motivo dela. C'est estar comme si chorando. Dieu ne savait pas le problème que tu as. Deus sabia do seu motivo. Dieu sait ton problème. Deus sabe o motivo das suas lágrimas. Dieu sait le motif de tes Deus larmes. sabe o motivo do seu desespero.
desespero. Dieu sait le motif de tes désespoirs. Mas Deus quer que você fale para Ele. Mais Dieu veut que tu puisses le parler. Ele é Pai. Parce qu'il est E Père. quando é Pai, Mais quand il est Père, necessita que nós falemos. on a besoin de parler avec E lui. ele fala, e ela diz: Et Agar a meu parlé. filho vai morrer. Mon fils va Eu mourir. estou sem nada. J'ai rien. Acabou-se a água. L'eau est terminée. Le pain que j'avais est fini. O anjo fala para ela: L'ange a dit à Agar, enxuga suas lágrimas. nettoie tes larmes. Enxuga suas lágrimas. Nettoie tes larmes. Há poço de água bem ali. Il y a de l'eau quelque part. Muitas vezes a tua lágrima, Plusieurs fois tes larmes, o teu desespero, tes désespoirs, impede cela empêche. de ver, Cela empêche de de venir. enxergar Cela empêche que tu puisses o recevoir. que Deus tem para sua vida. C'est que Dieu a prévu pour toi. Você compreendeu? On a compris. Nosso desespero Notre désespoir, muitas vezes impede beaucoup de fois, cela nós empêche enxergarmos o que Deus tem para que nous nós. puissions arriver là où Dieu veut que nous Você puissions être. compreendeu, amado? Mas Abraão, Mais Abraham, mas também obedeceu a Deus e lui, il a obedeceu. obéi aussi au Seigneur. Deus manda sacrificar Isaac. Dieu l'a dit de sacrifier Isaac. E ele vai sacrificar Isaac. Et Abraham n'a pas hésité, il a pris Isaac, E il ele est parti. sai para sacrificar seu filho. Il est parti, il a pris son fils pour Leva aller le 2 sacrifier. servidores junto com Et il ele. a pris 2 serviteurs avec lui. E chega ao Monte Moriá. Et il est arrivé dans un endroit. Mas ele diz algo. Mais Abraham avait dit quelque Ele chose. acreditava Lui, il croyait na promessa de Deus. dans la promesse de Ele Dieu. diz para os seus servidores: Il a dit à ses serviteurs, eu vou subir, nós vamos subir. nous allons monter. Vamos subir. Nous allons monter. Mas nós vamos voltar. Mais nous allons revenir. Ele tinha certeza. Lui, il savait, il avait la certitude que Dieu, Ia prover il allait pourvoir o sacrifício. les sacrifices. Então Abraão Voilà pourquoi Abraham, falou il a dit, e agiu il a agi com fé. avec la foi. Você compreendeu? Nous Ele comprenons. falou, Abraham a parlé, agiu il a agi com fé. avec la foi. Muitas vezes Beaucoup de fois, a fé na nossa vida. la foi dans notre vie, Nós falamos, eu tenho pouca fé. nous disons souvent, j'ai peu de Eu foi. tenho pouca fé. J'ai peu de foi. A Bíblia diz La Bible elle nous dit que o Senhor nos deu que Dieu nous a a donné mesma medida de fé a cada um de la nós. même foi à chacun. Só falta Il nous manque seulement. você fazer Il te manque seulement que tu esta puisses fé prendre crescer cette foi, dentro de você. cette foi qui est en toi. Crê na promessa de Deus. Crois la promesse de O que Dieu. Deus tem para ti. C'est que Dieu a pour Faça toi. esta fé crescer dentro de você. Grandis cette foi en O toi. milagre de Deus é seu. Et le miracle de Dieu, c'est Quando pour o toi. pastor ministra na igreja, Quand le pasteur parle à l'église, ora pela sua vida. quand le pasteur prie pour toi, E você está enfermo. et que toi, tu as une maladie, E ele diz para você, mais le pasteur te em dit, nome do Senhor dans le nom Jesus puissant de Jésus, Cristo, eu declaro que você está curado. je déclare la guérison. Creia naquela Crois à la parole. Creia naquela Crois palavra. à cette Eu parole. declaro em nome de Jesus Cristo. Et je déclare au nom de Jésus, prosperidade la de Deus na sua prospérité dans ta vida. vie. Creia nessa palavra. Crois dans cette parole. Haja com fé. Agis avec foi. Tem esta fé dentro de você. Garde cette foi en Eu toi. creio. Moi, je Eu crois. tomo posse Je prends la do que possession Deus tem na minha vida. de ce que Dieu a Então mis você dans ma vai fazer vie. o quê? Falar Et là, toi, qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas parler et tu vas agir com fé. avec foi. Mas nós também temos que ter o quê? Mais nous devons aussi avoir quelque chose. Além da fé, À part la foi, nós temos que ter determinação. à part la foi, on doit être déterminé. Eu vejo, quando você tem determinação, Et je vois que quand on a la détermination, levanta seus invejosos. il y a des jaloux qui sont tout autour de toi. Levanta seus caluniadores. Cela fait soulever des calomniateurs. Levanta-se o seu ciumento. Il y a des jaloux de partout quand tu es Levanta déterminé. aquelas pessoas para tentar impedir Il y a des gens qui se lèvent pour que t'empêcher. você consiga o que Deus tem para ti. Pour t'empêcher de réussir ce que Dieu veut Mas faire a pour toi. Bíblia fala Mais la Bible dit de uma pessoa muito determinada. de quelqu'un qui était déterminé. Nós conhecemos José. Nous connaissons tous Os Joseph. sonhos de José. On connaît tous les rêves de Joseph. Todos os sonhos que José teve. Tous les rêves que Joseph a pu Mas avoir. José tinha algo. Mais Joseph avait quelque Uma chose. determinação. Il était déterminé. Determinação dentro dele. Il avait la détermination en lui. Quando Deus falou para ele, Quand Dieu a parlé avec lui, os seus sonhos
de ses rêves, os seus projetos. ses projets. Ele chega perante os seus irmãos. Et il est arrivé vers ses frères. Chega perante seu pai. Il est allé vers son E père. ele conta o que Deus tinha falado. Il a raconté tout ce que Dieu l'a montré. Muitas vezes Deus fala as coisas para Et beaucoup ti. de fois, Dieu te parle, mon frère. Você tem que ficar Mais toi, Silêncio. tu dois rester silencieux. em silêncio. Quand Dieu te parle, Por quê? tu dois rester Tem as silencieux. pessoas Pourquoi? invejosas. Pourquoi? Parce qu'il y a tellement de Tem as jaloux. pessoas que têm inveja da sua vida. Il y a des gens qui sont jaloux de ta vie. Eles levantam para impedir os projetos de Deus. Et ces gens-là se lèvent pour empêcher les projets de Dieu dans ta José, vie. você pode ver na história de José. On peut voir dans l'histoire de Joseph. José foi lançado num poço. Joseph a été jeté dans un Foi trou. tirado daquele poço. Il a été enlevé dans cet Por endroit. quê? Pourquoi? José tinha o quê? Parce que Joseph avait quelque Uma chose. determinação. Il était déterminé. José tinha o quê? Joseph avait quoi? Uma fidelidade. Il était fidèle. Sabe qual era o segredo de José? Et tu sais c'était quoi le Para secret de José Joseph? chegar onde que ele chegou. Pour que Joseph puisse arriver là où il devait Porque ele arriver. tinha fidelidade. Parce qu'il était fidèle. Fidelidade ao pai. Nous devons être fidèles à notre pasteur. Quando seu pai mandava para ele Quand son père l'envoyait, contar as ovelhas, aller compter toutes les brebis, tout ce que son père ele possédait, tinha uma fidelidade. il était fidèle à cela. Joseph y allait. Quando ele foi vendido Quand Joseph a été vendu par ses como frères escravo no Egito, comme esclave en Égypte, ali na casa de Potifar, là dans la maison de Potiphar, mesmo sendo escravo, ele en tinha étant uma tout esclave, fidelidade. mais Joseph était fidèle à Dieu. Você compreendeu, amado? Tu comprends, mes Ele era bien-aimés? fiel. Sois fidèle. Isto é o segredo da tua vitória. Ça, c'est le secret de ta vie. Fidelidade. Ça, c'est le secret de ta victoire, la fidélité. Tu comprends, mes Se bien-aimés? nós tivermos a fidelidade, Si nous avons la fidélité, a fé de Abraão, la foi a d'Abraham, determinação de José, la détermination de a Joseph, fidelidade, la fidélité, amados, là, mes bien-aimés, nada nos impede il de n'y a rien qui va nous empêcher. mas nós também necessitamos Mais nous avons aussi besoin encore de quelque de chose. ousadia. Nous avons besoin. Ousadia. Uma pessoa ousada, uma pessoa que avança. Nous avons besoin de quelqu'un qui avance, de quelqu'un qui. De quelqu'un d'audacieux. Nós precisamos de ousadia. Nous avons besoin d'être audacieux. Sem ousadia, Sans nós não l'audace, conseguimos nada. nous ne pourrons rien. Eu, há 10 anos atrás, Il y a de cela 10 ans, moi, foi a primeira vez que eu vim à Europa. c'était la première fois que je mettais mes pieds en Europe. Recebi convite Et j'ai été invité quelque part de pastor de Frankfurt, na Alemanha. d'un pasteur en Allemagne. E este pastor Et ce pasteur, me convidou a vir à sua igreja em Frankfurt. il m'a invité de venir dans son église à Eu nunca Francfort. tinha vindo à Europa. C'était ma première fois, je n'étais jamais venu en Europe. Eu não conhecia. Je ne connaissais pas. Eu fui homem rico. Je ne connaissais rien de l'Europe. Nunca tinha me interessado em sair pela Europa. Parce que je ne m'intéressais pas à l'Europe. O Brasil era muito belo. Le Brésil était beau Eu pour nem moi. tinha tempo para sair para lá do J'en avais vraiment pas le temps de quitter le tanto Brésil. trabalho, tanto J'avais trabalho. tellement du travail. Eu não tinha tempo. Je n'avais pas vraiment le temps de Quando quitter le eu Brésil. recebo esse convite a vir à Mais Europa, quand j'ai pris cette invitation, esse pastor et ce pasteur, me manda o ticket il m'a envoyé mon ticket, para me vir à Europa. en fait que je puisse venir en Europe. Eu venho. à Et je suis Europa. arrivé en Europe. Amados, Mais bien aimé, eu precisei de uma ousadia. j'avais besoin, Foi a primeira vez. parce que c'était la Eu première estava fois. saindo, hoje eu compreendo um pouco do francês. Aujourd'hui, je comprends un peu le français. Eu me viro no aeroporto, Parce que j'étais en aéroport. mas as outras vezes não. Aquela vez La não. première fois, je ne pouvais rien parce que je ne comprenais Eu rien. não compreendia nada. Parce que je comprenais Era a primeira absolument vez. rien. Parce que c'était la première Então eu fois. precisava o quê? Donc c'est là j'avais besoin. Ter uma ousadia comigo. J'avais besoin. Mas quando você tem ousadia, Mais quand tu as l'audace, vocês sabem que entrar para o Frankfurt, a Alemanha, na Europa, é muito difícil. et on sait très bien qu'en Europe, en Francfort, c'était difficile. Difícil. A migração na Alemanha La migration en Allemagne, c'est très difficile. muito difícil. C'est vraiment très difficile. Quando a gente vai passar pela a migração da Quand nous passons dans la migration pour l'Allemagne, Quando eu estava dentro do avião, quand j'étais dans l'avion, sentou-se um senhor do meu lado. il y avait quelqu'un à côté de moi. E este homem pegou uma Bíblia. Et cet homme a pris une Bible. Eu perguntei para ele: "O senhor é evangélico?" Et j'ai demandé à cet homme, tu es évangélique? Ele falou: "Eu sou." Il m'a dit oui, je le suis. E ele disse para mim, Et il m'a dit, sem me conhecer. si tu ne me connais pas, Ele falou: "Meu nome
Sans me connaître, cet homme a parlé, a dit mon nom. Melquisedeque. Meu nome é Melquisedeque. Cet homme il m'a dit, je m'appelle Melquisedec. E o senhor vai precisar de mim Et il m'a dit, tu auras besoin de moi no aeroporto de Frankfurt. à l'aéroport de Francfort. Eu olhei aquilo. Et je regardais ce monsieur. Eu conheci o homem. Je ne les connaissais pas. Viajamos à noite. On a continué, on a voyagé. Chegamos no aeroporto de Frankfurt. Une fois qu'on est arrivé à l'aéroport de Francfort, A hora que eu vou chegar na migração, quand je suis arrivé à l'immigration, eu já senti que 3 policial alemão me olhou. et je voyais, il y avait déjà 3 policiers allemands qui me Eu regardaient. pensei, não vou entrar. Et je me suis dit, je ne rentrerai pas. Cheguei perto da migração. Quand je suis arrivé à Carimbou o l'immigration, passaporte. afin de mettre les cachets, A hora que eu vou chegando, et quand je suis arrivé, aqueles homens começam a me perguntar algo. et ils ont commencé à me poser Eu beaucoup de não questions. entendia nada. Et moi, je ne comprenais rien. Me chamaram um intérprete em espanhol. Ils ont appelé un interprète en Aí eu espagnol. comecei a entender melhor Et là, je commençais à o que comprendre un ele peu. estava falando para mim. Qu'est-ce que ces hommes ils disaient pour moi. Mesmo com a carta de convite, Même avec cette invitation, eles não queriam deixar eu ils ne entrar voulaient pas que je puisse de rentrer. modo algum. À aucun moyen, ils ne voulaient pas. Melquisedeque passa Et ce monsieur, Melquisedec, il est rentré. e ele volta. Mais il est revenu. E ele diz para aqueles 3 policiais: Et il a dit à ces 3 soldats qui étaient là, Este homem está comigo. cet homme est avec moi. Aqueles 3 policiais alemãos Ces 3 soldats allemands, olham para ele, ils ont regardé à cet homme. não fala nada. Et ils n'ont rien dit. Pega meu passaporte. Ils ont pris mon passeport, ils ont mis le cachet. O que é isso? Et vous savez c'est quoi? Aquela noite, Cette nuit-là, Deus colocou Dieu avait mis anjo junto comigo naquele un ange près de moi dans cette Quando você avion. tem ousadia, Et quant à l'audace, Deus coloca anjo contigo. Dieu met des anges tout autour de Aquele toi. homem era anjo junto comigo. Cet homme était un ange à côté Você de moi. compreendeu, amado? Tu comprends, mes bien-aimés? E passamos ali aquele lugar. Et on a passé dans cet endroit. Ele disse para mim: Et après, cet homme m'a dit, Eu já tirei sua valise da esteira. j'étais déjà enlevé. Mas eu não vi isto. Mais moi, je ne voyais pas Eu ça. só vi ele passar e voltar. Moi, je vis juste que cet homme était parti et revenu. E lá onde a esteira onde pega-se a valise era longe. Et là où on devait prendre nos affaires, c'était loin. Você sabe que o aeroporto Frankfurt é muito grande. Et vous savez que l'aéroport Francfort, c'est tellement grand. Muito grande. C'est grand. Não tinha dado tempo dele chegar lá e voltar. Il n'y avait pas le temps que cet homme puisse aller prendre les valises et Ele revenir. disse: Sua valise já está no carrinho. Et cet homme m'a dit, il y a déjà tes valises qui E sont là. quando o senhor sair na porta, Et quand cet homme arrivait vers la porte, tem homem il y avait un homme com papel com o seu nome. il avait un pancart écrit son nom. É o que está te esperando. Et cet homme qui attendait dehors. Quando você tem ousadia, Quant à l'audace, fé, la foi, determinação, la détermination, ousadia, l'audace, Deus coloca anjo do Dieu teu lado. met des anges devant de toi. Você compreendeu? Tu comprends, Anjo bien-aimé. para te guardar. D'anges pour te E ali foi garder. anjo comigo aquela noite. Et là, je sais que cet homme était un ange pour Mas moi. nós também temos que ter ousadia Mais nous devons avoir na l'audace batalha espiritual. dans le combat spirituel. Quantos crentes aqui, Beaucoup de chrétiens ici, quando vai orar a Deus, quand ils prient le Seigneur, sente ils se sentent uma pressão espiritual muito forte. une pression spirituelle Parece forte. que aquilo está te oprimindo. On dirait qu'il y a quelque chose qui te prend. Nunca você Mais jamais ora tu as prié para libertação pour être libéré de joelho. de genoux. De joelho só na presença de Deus. De genoux qui est dans la présence de Dieu. O diabo, Parce que le diable, você tem que ter ousadia. tu dois avoir l'audace. Se colocar de pé Si tu te mets debout e dizer saia. et que tu dis sors, Abre a porta da sua casa. ouvre la porte de chez toi. Ordena que ele saia daquele Tu lugar. ordonnes que le diable Vai sorte de ta ordenando que maison. ele guarda. Tu ordonnes Chega a abrir qu'il a sort porta. de chez toi. É deste modo, querido. Et c'est dans cette Se façon-là você tá de seulement. joelho, Si tu te mets en ele genou, vai te oprimir. lui, Ele vai te oprimir. il va t'enfoncer. Quando você se coloca de pé, Mais quand tu te mets com debout, autoridade, avec l'autorité, com ousadia, avec no l'audace, nome de Jesus Cristo, dans le nom de Jésus, você ordena que aquele toi tu ordonnes que cela se part. Eu chego, Moi j'arrive, abri a porta. j'ouvre ma porte. Eu estava aqui em Paris, J'étais ici à no Paris, apartamento que nós ficamos em Paris, dans un appartement où on était à no Paris, quarto andar. au 4e étage. Acordei, Je me suis uma réveillé. opressão dentro do apartamento. Il y avait une oppression dans l'appartement. Percebi que era algo maligno. Et je savais que c'était des mauvais esprits. É o que eu fiz. Et qu'est-ce que j'ai Eu falei, fait? aqui dentro você não vai ficar não. Et je lui ai dit, ici tu ne vas pas Você rester. não vai perturbar meu sono não. Dans cet appartement, tu ne vas pas rester. Tu ne vas pas m'empêcher de dormir.
Tem crente que fica suando embaixo das Il y a des pernas. chrétiens qui se cachent, qui ont peur. Tem medo. Ils ont peur. Amado, Bien-aimés, a ousadia no nome de Jesus. on doit avoir l'audace au nom de Eu Jésus. abri a janela. J'ai ouvert la fenêtre Disse assim: et j'ai dit, pula daqui para fora. saute maintenant. Aqui dentro você não vai ficar, não. Ici à l'intérieur, tu ne resteras pas. Dans le nom de Jésus. Ousadia, querido. Il faut avoir Você l'audace, está mes bien-aimés. precisando na sua vida ter C'est ça que tu as ousadia. besoin dans ta vie, O c'est diabo tem te l'audace. oprimido. Le diable, Tem te oprimido. le diable te met mal à l'aise. O diabo Si le tem te diable, deixado triste. il te laisse triste, Tem te deprimido. il te laisse tellement abattu. Você está na hora, você começar a ter ousadia. Mais il est l'heure maintenant que tu puisses avoir Você l'audace. precisa ter fé. Il est l'heure maintenant d'avoir la foi. Você precisa ter determinação. Il est l'heure d'avoir la Você détermination. precisa ter ousadia. Il est l'heure d'avoir Mas l'audace. a Bíblia diz, Mais la Bible dit, a palavra de Deus diz, la parole de Dieu dit, teve homem muito ousado. qu'il y avait un homme qui était beaucoup Ousado. aisé. Moisés. C'était Moïse. Moisés foi um Moïse. homem ousado. Moïse était Ousado audacieux. e usado por Deus. Mais il était audacieux pour l'Éternel. Quando Moisés sobe o monte Quand Moïse montait sur la para montagne tábuas os 10 mandamentos, pour aller récupérer les 10 commandements, quando ele está voltando, quand il retournait, Deus diz para ele: Dieu a dit à olha Moïse, o que o teu povo está fazendo. regarde ce que ton peuple est en train de Está faire. adorando deuses estranhos. Ils sont en train d'adorer Eu d'autres vou dieux. destruir este povo. Moi, je vais détruire O ce que peuple. Moisés diz para Deus: Et qu'est-ce que Moïse a dit à Dieu? se você diz, Senhor, destruir este Si povo, tu détruis ce peuple, destrua também, eu não quero também. détruis-moi aussi. Moi aussi, je ne veux pas. O que Moisés teve? Qu'est-ce que Moïse a eu? Ousadia. Moïse a eu l'audace. Você está entendendo, amado? Tu comprends, mes Você bien-aimés? precisa ter ousadia Tu as besoin d'être audacieux perante Deus. devant Dieu. Deus, a tua palavra diz isto. Parce que tu dois parler à Dieu que ta parole dit ceci. Il est écrit. Ousadia, tomar posição perante Tu dois Deus. prendre la possession. Nós precisamos desta posição. On a besoin de cette possession. Amado, Mes bien-aimés, saia Só. desse modo triste, sors dans ta dessa tristesse. angústia da sua vida. Sors dans ces fardeaux de ta Deus vie. te fez para ser feliz. Dieu t'a créé pour que tu sois Você joyeux. nasceu para ter felicidade. Dieu t'a créé afin que tu O puisses diabo vivre dans la joie. quer que você se sinta derrotado. C'est le diable qui veut que tu puisses te Ele sentir quer que você se détruit. sinta fracassado. Il veut que tu puisses être faible. Levanta. Mais lève-toi. A fé de Abraão. Lève-toi dans la foi d'Abraham. Dans la détermination de Joseph. Ousadia de Moisés. Dans l'audace de Moïse. Você vai ver. Mais toi, et toi tu verras. Este mar vai se abrir na sua frente. Et tu verras comment le chemin s'ouvrira devant de toi. Atravessar. Et toi tu vas traverser. Tenha fidelidade com Deus. Sois fidèle à Dieu. Seja fiel a Deus. Sois fidèle à Dieu. Fiel à tua igreja. Sois fidèle à ton église. Fiel ao teu pastor. Sois fidèle à ton Fiel pasteur. à liderança. Sois fidèle à Vai ser bênção au para a leader. sua vida. Et tu verras que cela sera une bénédiction pour ta vie. Bênção para a sua vida. La bénédiction pour ta Você vie. compreendeu, amado? Tu comprends, les Nós bien-aimés? temos que ter o quê? Qu'est-ce que nous devons avoir? La foi, Determinação, la détermination, ousadia, l'audace fidelidade. et la fidélité. Quando eu era um satanista, Quand j'étais satanique, eu tinha 50 sacerdotes, j'avais au moins 50 sacerdotes, 20 sacerdotisas j'avais 20 sacerdotisses para me servir naquele lugar. qui étaient là pour me servir. Eles tinham uma fidelidade Et ils étaient fidèles à moi. à minha vida. Ils étaient fidèles à ma vie. E fidelidade a homem. Ils étaient fidèles à un homme. E fidelidade a mim. Ils étaient fidèles à moi. Eles tinham que comer Et ces gens-là, il fallait qu'ils mangent. pedaço da minha carne. Il fallait qu'ils mangent ma chair E fidelidade a homem. pour être fidèle à un homme. Qual a tua fidelidade Quelle est ta fidélité a Deus? à Dieu? Como tem sido a tua fidelidade a Deus? Quelle est ta fidélité à Dieu? Se compreendeu, amado? Tu comprends? Tenha fidelidade Nous devons être nos fidèles. seus votos com Deus. Tu dois être fidèle à tes vœux à Dieu. Quando você faz voto com Quand tu fais un vœu à Dieu, cumpra os seus votos tu dois com Deus. accomplir cela. Nós precisamos ter fidelidade com Deus. Nous avons besoin d'être fidèles à Dieu. Dentro do satanismo Dans les sataniques, não existia amor, l'amour n'existait pas. mas existia o quê? Mais Fidelidade. il y avait la fidélité. Fidelidade ao diabo. Il y avait la fidélité au diable. Como tem sido a tua fidelidade com Deus? Quelle est ta fidélité avec Dieu? Como? Comment est ta fidélité Pra avec ti Dieu? nesta manhã, Et ce matin, você quer bênção de Deus? tu as besoin de la bénédiction de Dieu? José chegou
a chanceler do Egito. Joseph est arrivé à être Premier ministre Ele era en um Égypte, escravo, mas ele teve fidelidade, mais lui il avait la fidélité. determinação, Il était déterminé, fidelidade. il était fidèle. Mas como o profeta Tito nos diz, Mais comme le prophète Tite nous dit dans la parole de Dieu, nous devons être obéissants. obediência. L'obéissance. Obedecemos a palavra de Deus. Nous devons obéir à la parole de Mas nós Dieu. também temos que ter obediência Mais nous devons aussi avoir aos l'obéissance. nossos votos na igreja. Le vœu que nous faisons à l'église, Dízimo nos dîmes, na oferta, dans nos offrandes, na casa do Senhor. dans la maison de Dieu. Isto é obedecer. Ça, c'est obéir. Quando nós temos compromisso Quand nous avons un compromis com avec Dieu. Deus, Deus tem compromisso conosco. Et Dieu aussi a un compromis Eu avec nous. estive numa cidade, Moi, j'étais dans une ville. chegou-se um senhor em mim Il y avait quelqu'un qui était venu me e voir. disse para mim: Et cet homme a dit, Pastor, eu tenho um supermercado, supermarché. Pasteur, j'ai un supermarché. Já me roubaram meu supermarché 3 vezes. On m'a déjà braqué au moins 3 fois. Eu disse para ele: Isso tem um nome. J'ai dit à cet homme, Ele falou: Qual o nome, pastor? Ele achou que eu ia falar o nome de um demônio. j'ai dit à cet homme, moi j'ai un nom. Eu falei: Não, querido, isso tem um nome de fidelidade e obediência. Et je l'ai dit, j'ai qu'un nom à te donner, la fidélité et E ele me l'obéissance. disse: Como, pastor? Et cet homme m'a dit, comment, pasteur? Obediência. J'ai dit à l'obéissance à la parole de Porque Dieu. se você é obediente à palavra de Deus, J'ai dit à cet homme, si tu obéis à la parole de você vai Dieu, dar os seus dízimos. tu donneras tes dîmes. Deus em Malaquias 3:10 Dans le livre de Malachie, diz que ele repreende o devorador, o migrador, o portador e o destruidor. dans le Malachie, la Bible nous montre que Dieu nous parle qu'il y a des voleurs, Migrador, destruidor. des détructeurs, Mas tem outro demônio mais encore un autre que démon chama-se consumidor. qu'on appelle le consommateur. O crente tem um espírito de consumismo. Les chrétiens ont cet esprit. Ele gasta mais Les chrétiens gaspillent beaucoup. do que ganha. Ils gaspillent beaucoup de tout ce qu'ils gagnent. Você compreendeu, amado? Tu comprends? Aí o que ele passa a não ter mais fidelidade com Deus. Et c'est là où on n'a plus la fidélité avec Ele le passa a Seigneur. não ter mais obediência à palavra Et c'est là où on n'a de plus Deus. l'obéissance à la parole de Dieu. Ele passa a ser uma pessoa oprimida. Et il devient quelqu'un qui est opprimé. Toca-se o telefone, ele manda dizer que ele não está. Et quand le téléphone sonne, il dit de dire qu'il n'est pas là. Toca-se a campainha, ele esconde. Quand on dentro de sonne casa. devant chez lui, il dit qu'il n'est pas là. Ele desvia da onde que ele está devendo. Il détourne là où il doit. Ele fica oprimido. Parce qu'il est opprimé. Mas se você tem fidelidade com Mais si Deus, tu es fidèle à Dieu, se você tem obediência a mais Deus, si tu es obéissant à Dieu, amado, bien-aimé, as bênçãos do céu estão sobre a sua vida. la bénédiction de Dieu est dans ta vie. Mas nós também temos que fazer algo mais. Mais nous aussi, nous devons faire quelque chose. Crer em Deus Nous devons croire en Dieu. e crer em você mesmo. Et croire en toi-même. Falta você acreditar em você mesmo. Il manque que tu puisses croire en toi-même. Muitas vezes você acredita em Deus, Beaucoup de fois, tu crois en Dieu. mas você não acredita na capacidade que Deus te deu. Mais tu ne crois pas à la capacité que Dieu t'a donnée. Você compreendeu, Tu querido? comprends? Deus te capacitou. Dieu t'a donné des capacités. Você muitas vezes acredita mais no seu carro. Plusieurs fois, tu crois à ta No voiture. seu carro, você Tu as coloca confiance à ta a voiture. sua família dentro. Tu mets ta famille à l'intérieur. Você anda 3, 4 mil quilômetros Tu roules pendant 2-3 000 kilomètres. confiando numa máquina Tu es confiant sur une machine. feita pelo homem. Une machine que les hommes ont fait. Mas eu quero dizer para você nesta manhã, Mais je vais dire quelque chose ce matin. você é uma máquina perfeita feita por Deus. Tu es une machine parfaite faite par Dieu. Falta você acreditar em você. Il te manque juste de croire en toi-même. Você é a máquina perfeita Tu feita. es une machine qui était faite parfaitement par Dieu. Acreditamos mais nas máquinas Nous croyons plus aux machines, aux choses faites par des hommes. que Deus deu para nós. Mais nous ne croyons pas au potentiel que Dieu nous a Eu donné. quero repetir para você de novo. Je vais répéter encore pour toi. Fé, La foi, determinação, la détermination, ousadia, l'audace, fidelidade, la fidélité, obediência, l'obéissance crê em Deus et la crainte de Dieu. e crê em você também. Et crois en toi-même. O diabo que quer muitas vezes você não acredite em você mesmo. Plusieurs fois, le diable a voulu que tu ne puisses pas croire en Ele toi-même. diz para você, você não vai vencer. Le diable te dit que tu n'arriveras pas, Você não vai conseguir. que toi tu ne vas pas réussir. Você nasceu para ser um derrotado. Le diable te dit tu es né Você pour, nasceu para ser um pour échouer. fracassado. Tu es né pour ne pas réussir. Mas Deus diz
Mais Dieu dit, creia em você, crois en toi-même, creia em Deus, crois en Dieu, creia nas promessas de Deus. crois aux promesses de Falta Dieu. isso na sua vida. Et c'est ça qui me te manque Toma dans ta posse vie. do que Deus tem para ti. Pour prendre la possession de ce que Dieu a mis pour toi. Você é uma máquina perfeita. Prends la possession feita parce por que Deus. tu es une machine parfaite faite par Você Dieu é uma lui-même. máquina perfeita feita por Deus. Tu es cette machine que Dieu a fait Tome posse parfaitement. disso nesta manhã. Prends la possession ce matin. Creia mais em você. Crois plus en toi. Creia em Deus. Crois en Mas Dieu. também você precisa ter o quê? Mais tu as encore besoin de quelque chose. Coragem. Le courage. Amen. Quantos crentes Beaucoup de chrétiens, são desencorajados? ils sont découragés. Quantos crentes Combien de chrétiens, vivem caídos, ils sont tombés, desencorajados? découragés. Você precisa ter coragem Tu as besoin du courage para lutar, pour te battre, para vencer, pour vaincre, para enfrentar as batalhas. pour affronter les combats. Jesus já te concedeu todas as armas. Jésus t'a déjà donné toutes Deus les já armes. te deu todas as armas. Dieu t'a donné toutes les armes. Use o que Deus deu para ti. Utilise les armes que Dieu t'a données. Coragem. Deus já te fez mais que vencedor. Dieu t'a déjà fait plus que vainqueur. Você é mais que vencedor. Tu es plus que vainqueur. Tome posse disso. Prends la possession de A cela. vitória é sua. Satanás que quer que você La victoire, c'est pour coragem. toi. Parce que le diable fait que tu puisses être découragé. Eu falo quantos crentes hoje Moi, je dis, il y a tellement de chrétiens aujourd'hui deprimidos, qui sont opprimés. tanto crente com depressão, Ils sont tellement déprimés. quantos crentes dentro da igreja Beaucoup de chrétiens sont à l'église. remédio Ils prennent tellement de médicaments, tellement ils sont déprimés. antidepressivos. Amados, Mais bien-aimés, tenha coragem para lutar. prends Levanta a tua courage. cabeça. Soulève ta tête. Levanta a tua cabeça, marcha. Relève ta tête et marche. Marcha está aberto na sua frente. Il y a le devant il y a le chemin qui est ouvert au devant de Jesus toi. abriu este mar para nós. Jésus a déjà ouvert ce chemin pour nous. Caminha. Marche. Frente. Va de l'avant. Não olha para o lado. Ne regarde pas des Não côtés. olha para trás. Ne regarde pas derrière. Olha somente para Jesus. Mais regarde qui est Jésus devant Ele toi. está à frente. Il est au devant de toi. Abrindo os caminhos para Il est ti. en train d'ouvrir les chemins pour toi. Concedendo a vitória na tua vida. Il y a tellement de choses au devant de toi. Prends courage maintenant. Tenha coragem para Prends lutar. courage pour É marcher. isto que falta C'est para ça nós. qui manque dans ta vie. Nós precisamos ter coragem. Nous avons besoin d'être courageux. Jesus mesmo disse. Jésus avait Não dit ia ser fácil. que cela n'était pas Não ia facile. ser fácil, não. Que cela n'était pas facile. Então você tem que vencer. Alors toi, tu dois vaincre. Coragem. Tu dois avoir le courage. Fé dentro de você. Tu dois avoir la foi devant de toi. Tu dois marcher au devant de toi. Mas também Mais aprender tu dois apprendre. a administrar Tu dois apprendre à discerner o que Deus ce que Dieu põe nas suas mãos. a mis dans ta main. Amen. Aprender Tu dois apprendre a administrar à discerner ao que Deus ce que Dieu põe nas suas mãos. a mis dans ta main. Nós precisamos disso. Nous avons besoin de Aprender a discerner. administrar. Nous avons besoin d'apprendre à discerner. Você compreende, amado? Amen. Eu estava falando sobre o dízimo, J'ai parlé sur la dîme. sobre a oferta. J'ai parlé sur les offrandes. Você devolve para a igreja Que toi, tu voles à l'église. 10%. Les 10%. Esta não é a preocupação de Deus. Ça, c'est pas le problème de Dieu. A preocupação de Deus Le problème de Dieu, são os 90% que ficam. c'est les 90% qui restent à ta main. É esta a preocupação de Deus. C'est ça la préoccupation de Como Dieu. você vai administrar Comment tu vas utiliser cela? o que Ele deixou contigo? Ce que Dieu a laissé avec É toi. isto que você tem que aprender a fazer. C'est ça que tu dois apprendre à faire. Deus te dá a bênção. Dieu t'a béni. Deus te dá a vitória. Dieu te donne la victoire. Mas nós não sabemos administrar o que Mais nous ne Deus tem savons para pas nós. comment utiliser cela, comment discerner Você tem que cela. aprender a administrar o que Deus concede. Les enfants de Dieu, nous devons apprendre à discerner ce que Dieu nous a donné. Tenha sempre planos. Nous devons toujours avoir des plans. Eu fui uma pessoa sempre J'étais quelqu'un de simple. que tive sempre assim 3 planos J'avais toujours des plans para tudo na minha vida. pour tout dans ma Eu vie. nunca tive um só. J'en avais pas seulement un seul plan. Eu sempre aprendi, como eu fui uma pessoa que tive as minhas empresas, Comme j'avais des entreprises, então eu aprendi a ter pelo menos 3 planos. et j'étais obligé d'avoir au moins 3 plans. Se o primeiro falhar, Si le premier ratait, tem o segundo. j'avais le deuxième. Se o segundo falhar, Et si le deuxième o ratait, terceiro não vai falhar. le troisième ne ratait Porque eu pas. aprendi com o primeiro e o segundo. Parce que j'ai appris au premier et au deuxième échec. Compreendeu, querido? Amen. Tenha sempre planos. Nous devons toujours avoir des plans. A excelência
excelência para a sua vida. Les plans, c'est l'excellence pour ta Passa vie. a ter fazer nas mínimas coisas Nous devons être fidèles dans des petites choses. a excelência para Deus. C'est l'excellence pour Dieu. Nas pequenas coisas. Être fidèle dans des petites Tenha choses. planos para a sua vida. Projeto. Tu dois avoir des projets pour ta Nós vie. muitas vezes falamos assim, não os sonhos de José. Beaucoup de gens ils disent que les rêves de Joseph, Os sonhos de José é algo distante. les rêves de Joseph, ça a pris tellement du O temps. sonho parece algo distante. Le rêve a été tellement long. Deus quer hoje projetos. Dieu veut aujourd'hui que nous puissions avoir des O projets. projeto é para agora. Les projets, c'est pour maintenant. Naquela época era sonho. À l'époque de Joseph, c'était des songes. Hoje é projeto. Mais aujourd'hui, c'est des projets. Porque hoje Deus tem pressa. Parce qu'aujourd'hui, Dieu a besoin de travailler. Dieu a envie de travailler avec toi. Então nós temos que ter projetos. Et nous devons avoir des Você projets. compreendeu? Aprenda a administrar. Apprends à Aprenda a discerner. ter projetos na sua vida. Apprends à avoir des projets dans ta vie. Tenha planos, projetos. Tu dois avoir des Tenha plans, projeto. des projets dans ta Se o vie. primeiro falhar, Si le premier rate, il y a le mas o deuxième. terceiro Si não le falhar, deuxième rate, le troisième ne ratera pas. Não, porque você aprendeu com o primeiro e o segundo. Parce que toi, tu as pris la leçon au premier, Eu au aprendi deuxième. desse jeito na minha vida. Moi, j'étais comme ça dans ma vie. Eu estou começando Moi, je commence maintenant uma igreja une église na Argentina. en Argentine. Sou brasileiro. Je suis brésilien. Não vou morar na divisa com Brasil e Argentina, que Brasil e Argentina fazem divisa. Je ne veux pas vivre entre le Brésil et l'Argentine parce que c'est pas, ils sont loin les deux pays. Eu vou morar 1000 quilômetros dentro da Argentina. Mais je vais vivre à 1000 km dans l'Argentine. Então eu vou morar realmente dentro da Argentina. Donc je serai installé en Argentine. Então estou iniciando esta igreja. Donc je commence cette assemblée en Eu já Argentine. tenho todos os meus projetos. Et j'ai déjà tous les projets. Já estou com 40 pessoas. J'ai déjà 40 personnes Sem a igreja. sans l'église. Você compreendeu? On comprend. Por quê? Pourquoi? Eu tenho os meus projetos já. Parce que j'avais déjà des projets. São pessoas que já me conhecem. Et c'est des gens qui me connaissent déjà. Te conhecem através do DVD, Ils m'ont connu au travers des DVD, através da internet. à travers l'Internet. Então eu tenho planos com essas pessoas. Et donc j'ai des plans avec Eu ces já estou personnes. com 40 pessoas para começar aquela Donc il y igreja. a déjà 40 personnes pour commencer cette assemblée. Mais bien aimé, Então tenha sempre planos na frente. tu dois avoir toujours des Eu plans. falo, Je dis Deus souvent, trabalha em cima de projetos. Dieu travaille dans nos projets. Você precisa ter projeto para Tu dois avoir des projets dans ta vie. Muitas vezes a pessoa pensa uma coisa hoje. Beaucoup de gens aujourd'hui vont penser ça. Ora, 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 ora. Il va tellement prier. Aí chega amanhã pensa outra. Et demain, il pense encore à d'autres choses. Aí depois da manhã pensa outra. Et après, demain, il pense encore à Aí d'autres choses. volta naquela de trás. Et après, il pense encore à ce qu'il avait pensé la première Deus fois. trabalhar. Et Dieu ne voit pas comment travailler avec Deus toi. trabalha em cima de um projeto. Et Dieu veut que tu puisses avoir des Você tem projets. que ter aquilo na sua Tu vida. dois avoir des projets dans ta vie. Administra os seus planos. Tu dois planifier. Administra o seu dinheiro. Tu dois ordonner ton Administra argent. o que Deus coloca nas suas mãos. Tu dois ordonner ce que Dieu met entre tes Aprenda mains. isso na sua vida. Tu dois prendre cela dans ta vie. Mas também aprenda, querido, Mais tu dois prendre aussi, mes bien-aimés, ter dependência de Deus. les indépendances de Dieu. Les dépendances de Dieu. Você precisa aprender a depender de Deus. Tu dois apprendre à dépendre de Dieu. O Brasil, Le Brésil, eles financiam voiture, financiam carro, ils ont financé des voitures. 70 meses. Ils ont financé 70 fois. 70 meses para você pagar. Ils font des crédits de voitures et tu dois payer à 70 fois. Entendeu? O que acontece? Et qu'est-ce qui arrive? Todos têm carro no Brasil. Tout le monde a des voitures au Todo Brésil. mundo. Tout le monde. Mas o que aconteceu? Mais ce qui s'est Aí arrivé, eles chegam em mim na igreja et quand ils arrivent à l'église, e falam assim para mim, pastor, ils disent, pasteur, Deus me deu um carro. Dieu m'a donné une Eu falei, voiture. não, Moi j'ai dit non. você está pagando 3 carros. Toi tu payes 3 voitures. Entendeu? No preço de um, você está pagando 3 carros. Tu payes 3 voitures Você au está prix d'une seule voiture. endividado. Você está cheio de dívida. Tu es tellement endetté. Você não aprendeu a orar a Deus. Tu n'as pas prié à prier au Seigneur. Você tem que depender de Deus tudo antes de você fazer. Tu dois dépendre de Dieu avant que tu fasses quoi que ce Você soit. tem que falar com o Pai. Tu dois parler avec le Père. Você tem que falar com Deus. Avant de faire quelque chose, tu dois parler avec Tem Dieu. tanto crente hoje decepcionado. Né? Mais il y a tellement de chrétiens aujourd'hui qui sont désespérés à l'église. Eles saem, fazem do jeito que eles querem. Il sort de l'assemblée, il fait tout ce qu'il veut. Não colocaram na presença de Deus. Il ne vient pas dans la présence de Dieu. Não oraram a
Il ne prie pas à Dieu. Deus é pai. Dieu est Père. E você tem que falar com ele. Et toi, tu dois parler Olha, au pai, Père. eu preciso de um carro. Tu dois parler à Père. Tu dois dire, Dieu, j'ai besoin d'une Olha, voiture. pai, eu necessito de uma casa. Voilà, papa, j'ai besoin d'une maison. Aprenda a depender de Deus. Apprends à dépendre de Dieu. Tudo. Et tout, Em tudo. dans tout, Aprenda a depender de Deus. apprends à dépendre de Dieu. Eu aprendi a depender de Deus. Moi, j'ai appris à dépendre de Dieu. Eu só dependo da misericórdia de Moi, Deus. je dépends seulement de la miséricorde de Você Dieu. compreendeu, amado? On comprend, mes bien-aimés. Na igreja, meu filho aprendeu a depender de Deus. Mon fils a appris à dépendre de Dieu. Eu vivo só da obra de Deus. Moi, je vis que dans l'œuvre de Dieu. No Brasil é muito difícil um pastor que trabalhe. Au Brésil, c'est très difficile, un pasteur qui E travaille, tem outro trabalho. d'avoir un autre É travail. muito difícil. C'est tellement difficile. Os pastores só na igreja. Le pasteur, ils sont Só qu'à na l'église. igreja. Qu'à l'église. O pastor aqui, eu olho para ele. Quand je regarde au pasteur Chega ici, em casa muito fatigado. il arrive à la maison tellement fatigué du travail. 8 horas por dia. Il travaille au moins 8 Todo heures. dia na igreja. Dans la il travaille au moins 8 heures, après il est encore à l'église. Amados, Mes bien-aimés, amados, mes bien-aimés, você é a extensão do seu pastor nessa igreja. mes bien-aimés, tu es le soutien de votre pasteur à Você l'église. compreendeu, amado? Amen. Com o pastor, você é a extensão dele. Le pasteur, tu es le soutien. C'est toi qui dois venir, tu dois aider ton pasteur. Eles contam um caso no Brasil Il y a des cas au Brésil, que tinha um pastor il y avait un pasteur. magro, magro, magro. Il était tellement mince. Magro, magro. Il était tout mince. Mas ele tinha um cavalo gordo, Mais il avait un cheval qui était tellement grand. gordo. Il était grand. E um dia, Un jour, os crentes chegou e perguntou para ele: il y avait un chrétien, un fidèle qui était venu, il a demandé, Pastor, mas por quê? pasteur, mais pourquoi? O senhor tão magro desse jeito? Mais pasteur, pourquoi tu es tellement maigre à ce point? E seu cavalo tão gordo? Et ton cheval est tellement grand. E ele disse assim: Et le pasteur a répondu, Quem cuida c'est lui qui do garde, pastor c'est lui qui veille sur le pasteur. é a igreja. C'est l'église. Quem cuida do cavalo, C'est l'église qui prend soin du cheval. quem cuida do cavalo é o pastor. Et c'est lui qui prend soin du cheval, c'est le pasteur. Compreendeu? On a compris? Amen. Compreendeu, amado? Amém. Quem cuidava do pastor era a igreja. C'est lui qui prenait soin du pasteur, c'est l'église. O pastor passava necessidade, Le pasteur avait ses besoins a igreja não dizimava, et l'église a igreja não ofertava, et l'église ne donnait pas, mas l'église o ne faisait pastor rien. cuidava do cavalo. Mais le pasteur prenait soin de son O cavalo cheval. estava forte. Et le cheval était grand. Aprenda a cuidar do seu pastor. Apprends à prendre soin de votre pasteur. Cuidar da sua pastora cada vez Tu dois prendre soin de la femme du pasteur. Cuide deles na sua vida. Prenez soin d'eux. Eles são anjos que Deus colocou aqui. C'est des anges que Dieu a mis au devant de vous. Sim, querido. Amen. Aprenda o que então? A ter dependência de Deus na sua vida. Apprends à être dépendant de Dieu. Mas aprenda também Mais apprends aussi a semear. à s'aimer. Ah, pastor, semear? A João? Eu dou minha oferta? Il y a des chrétiens qui disent, moi je donne d'offrandes, je donne des dîmes. Não, eu estou falando, aprenda a semear talento. Moi je dis, je ne parle pas de cela, je dis, apprends à s'aimer des talents. O que você faz Ce que toi tu fais de melhor, de mieux, aprenda a semear na vida das pessoas. apprends à faire cela pour les autres. Você compreendeu, amado? Amen. Aprenda a semear na vida do próximo. Apprends à s'aimer dans la vie de ton prochain. Eu fiz 3 pastores. J'avais 3 pasteurs. O meu filho vai no quarto. Et mon pasteur et mon fils, j'ai formé 3 pasteurs. Pastor, Et mon fils, c'est le 4e. 4. Meu filho, eu aprendi a semear na vida desses homens. Et j'ai appris à s'aimer dans la vie de ces Não hommes. só na vida deles, Pas seulement dans leur vie, mas na vida da família deles. mais dans la vie de leur famille. Porque quando eu trago eles para mim, Parce que quand ils viennent vers moi, eu trago com a família junto. quand ils viennent vers moi, ils viennent avec leur famille. Esposa, filho, Femmes et les enfants. tudo junto. Então, eu Tous ensino ensemble. pra eles. Então eu ensino na vida. Donc moi, j'apprends dans la vie. Desses pastores era mendigo de rua. Il y a un de ces pasteurs était un orphelin, il était un enfant de la rue. Un mendiant. Era mendigo de rua. C'était un mendiant. Eu peguei esse mendigo de rua, Et j'ai pris ce mendiant, semeei na vida dele, j'ai semé dans sa vie. restaurei a sua família, J'ai restauré sa famille. encontrei a sua esposa, J'ai rencontré son seus épouse, filhos,
ses enfants. Hoje é pastor de uma grande igreja. Et aujourd'hui, cet homme, c'est un pasteur d'une grande Você église. compreendeu, amado? Amen. Semeei talento na vida J'ai semé des talents dans sa vie. dele. O outro Et l'autre, era drogado, c'était un drogué. traficante. C'était un trafiquant. Peguei esse jovem, J'ai pris ce jeune homme. trouxe para minha casa, J'ai amené dans ma maison. restaurei a família, J'ai restauré cette famille. fiz o seu casamento. J'ai fait les réunions de Hoje é mariage. pastor de grande Et igreja. aujourd'hui, c'est un pasteur d'une grande église. Pourquoi? Eu aprendi a semear J'ai appris à s'aimer na vida das pessoas. dans la vie des autres. Meu filho Et mon fils, não era trocando. Meu filho chegou a usar droga. mon fils, il arrivait à toucher Não vou dans falar la drogue. porque era filho de pastor que não me deu trabalho. Je ne dis pas ça parce que c'est un fils de pasteur, il ne m'a pas donné du travail. Au contraire, il m'a tellement donné du travail. Não deu trabalho, sim. Il m'a donné du travail. Muito trabalho. Beaucoup de travail. Entendeu? Mas casou, Mais il est marié, tem sua esposa, il a sa femme, tem seu filho de 4 anos. il a son enfant de 4 Eu ans. semeio na vida dele. J'ai semé dans la vie de mon fils. Semei talento. J'ai semé des talents dans sa Você tem vie. que aprender a semear Tu dois apprendre à s'aimer dans la vie Se você d'autrui. toca na igreja, Si tu joues à l'église, aprenda a semear na vida do outro. apprends aussi aux autres à faire cela. Você toca, Si tu joues la guitare, você prega, apprends aussi aux autres. tenha talento. Tu dois apprendre aussi aux É autres. desse modo que nós crescemos. C'est comme ça que nous grandissons. É assim que a igreja cresce. C'est comme ça que É l'église assim que nós grandit. avançamos. C'est comme ça que nous avançons. Nós paramos. Se nós não semearmos talento, Si on ne se met pas des talents dans la vie eu falei d'autrui, igreja no Brasil. moi j'ai dit à des églises au No Brésil, dia que morreu o líder daquela igreja, les jours où les leaders étaient morts, a igreja acabou. l'église était Porque finie. eles não semearam na vida Pourquoi? deles. Parce qu'ils n'ont pas semé. Entendeu? Eles não semearam talento. Ils n'ont pas semé des talents dans la vie des autres. Compreendeu, amado? Amen. Nós temos que aprender On doit apprendre a semear à s'aimer des talents dans la O vie que des você autres tem de aussi. melhor na sua C'est vida. que toi tu as de O que mieux. você sabe fazer de C'est que melhor. toi tu sais faire de mieux. Ensina outra pessoa. Apprends aussi à d'autres frères à faire Ensina cela. outra pessoa. Apprends aussi à d'autres Semeie personnes. o melhor. Donne de ton mieux. A igreja cresce. Et l'église va grandir. Vai crescendo a Et igreja. tout va prospérer. Aprenda a semear Tu dois apprendre à s'aimer na vida das pessoas. dans la vie des autres. Compreendeu, amado? Amen. É isso que eu tenho para falar para você. C'est ça que j'ai à dire pour toi. Eu quero orar por ti. Je vais prier pour toi. Amen. Alléluia. Vamos se colocar de pé. Tenons-nous debout. Alléluia. Eu quero, nesta manhã, Je vais ce matin. o que está faltando para você? Qu'est-ce qui manque dans ta vie? Se você fala assim, está faltando fé na minha vida, Si tu dis à Dieu qu'il me manque la foi dans ma vie, você vai vir aqui à frente. et tu verras la foi. Se você diz para você assim, está faltando determinação na minha Si vida, tu dis qu'il te manque la détermination, você vai vir à frente. Vai saindo já do lugar. et tu viens devant, on va prier pour toi. Se você falar assim, está faltando ousadia na minha vida, Si il te manque l'audace dans ta vie, tu viens devant, tu avances. Je vais prier pour o toi. que está faltando para você? Qu'est-ce qui manque pour toi? Viens devant, je Se você prierai fala pour toi. assim, está faltando fidelidade, Si il te manque la fidélité, vem aqui à frente que eu quero orar viens por au ti. devant, je vais prier pour toi. Se você diz assim para ti, está faltando obediência. S'il te manque l'obéissance, Eu não consigo obedecer. je n'arrive pas à obéir. Vem aqui que eu quero Viens devant, je vais prier pour toi. amanhã. Non, je vais prier pour toi ce matin. Se você diz Alléluia. assim, Si tu te dis en eu toi, não consigo acreditar em Deus. je n'arrive pas à croire en Eu Dieu, não consigo acreditar em mim. je n'arrive pas à croire en moi-même, Vem aqui que eu estou viens devant. Se você diz está faltando coragem, Si tu dis que je n'ai pas de courage, vem aqui à frente. avance. Se você diz assim, está faltando eu aprender a administrar, S'il te manque à discerner les choses, viens vem aqui à devant. frente. Viens devant, je vais Se prier pour você toi. diz assim, está faltando eu aprender a depender de Deus, S'il te dit qu'il me manque à dépendre à Dieu, eu viens quero orar devant. por ti nesta manhã. Viens devant, je Se vais prier você pour diz toi. assim, eu preciso aprender a semear talentos. Si tu as besoin d'apprendre à s'aimer des talents dans la vie des autrui, viens devant. Vem aqui à frente que eu quero orar por ti. Viens, je vais prier pour toi. Alléluia. Orar nessa manhã. Viens, Dieu est là au milieu de nous ce matin. Quero orar por você. Et je vais prier pour toi. Alléluia. Quero que você feche seus olhos. Je veux que nous puissions fermer nos yeux. Vous qui êtes devant,
Et toute l'assemblée, nous fermons les O que yeux. está faltando na sua vida? Et qu'est-ce qui manque dans ta vie? Você vai falar com Jesus agora. Tu vas parler avec Dieu maintenant. Você vai falar com Deus. Tu vas parler à Dieu ce matin. Se é fé, se é ousadia, Si c'est la foi, se é determinação, si c'est la détermination, si c'est l'infidélité, fidelidade, si c'est tout cela, seja o que for. tout ce qui manque en toi, afin que tu puisses être auprès du Seigneur, afin que c'est tout ce qui te manque de t'approcher dans la présence de Dieu. Dis cela à Dieu. Muda a minha história. Dis à Dieu de changer ton histoire. Muda a minha história. Dis à Dieu de changer ton Muda a minha histoire. história, Senhor. Dis à Dieu de changer ta situation. Senhor. Dis à Dieu de changer. Da fé na minha alma. Oh, dis à Dieu d'augmenter la foi dans ta vie. Ousadia. Dis à Dieu qui me manque l'audace. Determinação. Dis à Dieu qui me manque la détermination. Dis à Dieu qui me manque tout cela afin de te servir. Parle à ton Dieu ce matin.